Donmari atum, pini ahokpet klardak alam. Neli nanglitum aphan nai than kangtung lalo, klardak alam. Pini lake labangso nelitum ke kepachini amei along lake nelitum asong kimi. Song kimi alam si nanglitum aphan nelitum klardak alam. Pi pusi labangso asong kimi do nangkok ma, parjap nangkok ma pulo tangte, labangso alam si neli thihek pen nanglitum aphan lam apor enue, minute 5 pen minute 6 an dak si neli apor enjoji. Lasi klardak alam ke lalo. Nelitum kadokave ta ladak kedo atum an ke APHLC along asong japo, asong japi atum saidelo. Kedamtang penang an ke ningkan 7 already damtanglo. Non ningkan 10, non nangkeplengpo jo. Masapso apor ajak an delo. Lasi la-an apor ajak nelitum kachesongdun kadokave ta APHLC along Karbi Anglong arat do-an inglong aso akhei atum aphan nelitum awareness pi rapetlo lapen chesong rapetlo. Halabangso kachesong along nelitum awareness kipi along ke lalo, kadokave tame itum inglong aso atum ansi la itum Sixth Schedule area along abangke voreng avarsai ta longchoji lapen longle patta ta longchoji, trading license ta longchoji, lapen apar kaprek kaprek avarsai tame ilitum dak inglong aso atum ansi klem longchoji Sixth Schedule area ke pu. Labangso awareness along abangphutin tame ilitum dak kachepidukdun atum, khei aphan jok van nangji pu labangso kethan chepidukdun atum saidelo. Sitame pini pi apotsi labangso stage mate labangso angdeng an nangle nangkok. Kachekak lapen pini party kimi pu angdeng an pini klardak alam nelitum chethan nangkok ladak Mahamaya homosti mate Birwar arat along nelitum chethan nangkok alam lale lang dam. Jasemet Central Committee keja atum kadokave aphan neli pu-amde inut banghini kechokche pen ajoksi pini labangso angdeng an nangle nangkok. Kechokche angdeng nelitum langdam sena klardak alam. Kaita Bongo Sena, Bihar Sena pu. Hutru chepikok, Bongo Sena, Bihar Sena pen ajok nelitum Karbi akhei pen, inglong aso akhei pen hutru chepikok. Non abangke nangcheplangthu neli headline nangchethan soje ako longle lo boy tum saro patha na. Non nangcheplangthu abangke halaso Bongo Sena, Bihar Sena atum asi a-an kephin non ke akibur ke bibi. Non ke APHLC atum ke Congress ai atum si alliance lo. La non MLA ke. Pane yo ilitum GS atum pen ladak, la APHLC Central Committee GS pen sa jong rapet. Joni ne aphrang si dolang bono, juthong. Dokmoka along. Neli arjulo, o sir, nanglitum hala alliance aphuthak ke koson lo, o, chingki lo. Ante koson lo sir, nanglitum seat ke. Nelitum isi ke jikpek ibu sih. Ante la kadokave atum hala Congress ai atum chingvai lo ma. Lasi alam ibu lo, nelitum chingvai avelang sir nelitum chepathik isi ke ibu sih. Tikroi ma hala Congress atum kroi ma isi ke ibu. Kroikre lo don mali atum. Lasi non ke latum Bongo Sena, Bihar Sena pu ili rong atok anu atum abangke mana pamanghusi, non abangke hala Bihar Sena nangsi jingpo jingpi lo non abangke. Klardak alam lo abangke. Patute pin alam lo abangke. Lasi itum rat atum kachini nangji ke lalo, la ningkan 7 ajak itum aphan nangpamanghu pen, non abangke hala Bongo Sena, Bihar Sena atum si, non ke an kephin pulo ke. Latum aphan ticket pipo non, dak Karbi Anglong along. Ticket pipo, hala atum dak ilong dak kekroikre. Karbi Anglong MLA si pho do, pho pen atum ilong dak kekroikre. Kom se kom latum ta longni bak kelong lo nai. Kali pada atum kroikre di, ba long thom latum kemang ateng pulote. Lasi halatum aphan ticket kipi pulote, halaso Bongo Sena, Bihar Sena, Bongo Sena an kipi lo. La non Central Committee keja atum abangke. Lasi lake Karbi Anglong arat aphan ko-an kachongthui ko-an kachobai ma ladak ilitum langdam sinang. Halatum chethe rak nai Karbi Anglong arat atum aphan la-an kachongthui ke. Ilitum aphan ke la-an ningkan 7 ajak ilitum aphan ke bangso alam patu joi don mari itu. Lapen hini alam abang neli asap chethan nang atum. Lason Central Committee keja inut banghini atum APHLC along, adol along, lapuson helo. Je rat alam kroikre. Rat alam ko asap ta ini. Langdam pulote ilitum Karbi Anglong arat atok lo hala alam si amite pute Central Committee bang kep lo bang pharo bang suri le kota latum hai unji ma. Ilitum akemang ke halabangso Sixth Schedule area along jok van nangji pu akemang ke, halabangso akemang ke itum council dokhol det titi ke central government atum pen itum aphan nangchingki. Tangte non itum langlap sedang, ilitum ladak Karbi Anglong arlo arpu chithi re, lapen inutvet klem re, lapen halaso Bongo Sena, Bihar Sena puchot ta ilitum halaso council dokhol lo ma. Rat alam arni jepin pen. Rat atum aning kehang alam asap ta klemkle. Komane bayong si pute, o sir, lason ke rat atum aning dokle detpo. Lapulote bang hala BJP dodoi po. Padu nang Bongo Sena lo ke pusi kepu. Bongo Sena lo ke pusi kepu. Lason ke chokche detpo sir. Rat atum lapu ke aning oi lapo. Rem detpo ilitum. Parek nang rat si rem det, neli rem det ke pusi kepu. Tangte nangtum matha tha. La-an itum council kedokhol chipahai det si itum akemang aphan ke central government ta chingki si Karbi Anglong along Sixth Schedule area along ilitum inglong aso arat aphan ke jok vanji aphan ke labangso ningkan throksi ajak itum nangchisong. Lasi ilitum ke hala APHLC Central Committee atum ke la Bongo Sena lo, Bihar Sena lo pu papu dun chot ta haiji ma nangtum matha tha. Lasi neli kamatha dam lapen kethek dam long abang ke, Karbi Anglong arat aphan abang ke, alanglitum central atum kejapon ke alanglitum akemang akam ke chunel. Non J I Kathar leadership langdam na. J I Kathar leadership ke alangli ke inut powerful amonit, lake DC amonit. Neli langdam pote lake alangli ke la pirthe adang along inut kachethang nai, kachethang klung abang lo ta. Mane DC atum abang menta akethe dolang. Alangli IAS ta retired officer pusi kechipu. Lason abang pen alangli ke powerful amonit, non ta lason si Karbi Anglong along atum aphan nangchari ke neli kematha abang ke alangli ke central government agent ma pusi kepu. Agent ason nangcheplang det. Pi apotlo pulo tangte, alangli ke halabangso ta ason ajakong do, monit aphan net dam oi pon bang net dam cheki, jail nangpeng oi pon ta peng cheki, halaphan nang ingsai oi pon ta ingsai, laphan theng oi pam oi pon ta pamji, lason power amonit si dang along chevan thor lo itum aphan. Lasi rat alam jok ta nangji. Nelitum Korkanthi arat aphan ta penang anang chenek do. Nelitum Korkanthi amosi, laso athak Lumbajong arat ta nelitum arjulongji Lumbajong aso aphan ta. Lasi kedamtang neli masaso rat alam arjuje pu angthek nangtum aphan abang la. Kedamtang non itum along ta do ex candidate, Sir Rajen aphan kedamtang MAC ahut lapuson si Singhason alangliphan petanglo. Alangli Singhason si campaign lo, penang anang monit cheselam lo, monit do pen ajok, J I Kathar abang haladak, neke dak lo ko, nang abang ke dak dolonglelo. Adim avedetlo. Apor ke nangkok lo, dikep kre phone dak si dolo. Laso alam arjulong pen itum Korkanthi arat thur pensi Pu Rajen sir ke inut kemesen a-leader. Alangli politics ke